Presentar es simplemente decir que la Comisión Guernica-Batzordea somos una organización no gubernamental que tenemos 41 años de existencia, que empezamos a trabajar el año 76, coincidiendo con el 39 aniversario del bombardeo. Also die Gruppe Batzordea hat sich gegründet vor 41 Jahren, im Jahr 1976, ein Jahr nach Francos Tod, und sozusagen zu den ersten Feierlichkeiten, die überhaupt möglich waren, nach 39 Jahren nach der Bombardierung. Es ist eine Kommission und kein Verein, keine feste Organisation. Ein loser Zusammenhang, der seither arbeitet. Cuando digo no gubernamental, digo no gubernamental. O sea, que no tenemos ninguna relación con el gobierno y ninguna subvención por tanto. Quería presentaros a los que van a hablar, que son dos compañeros fundadores, o sea, desde hace 41 años están en la comisión, que son Carmelo Landa, profesor de la Universidad del País Vasco y exparlamentario europeo. Y por otra parte... Also hat nochmal gesagt, er betont, dass sie sind wirklich keine Regierungsorganisation, sind glaube ich schon seit kein Verein, rein loser Zusammenhang, sie bekommen von nirgendwoher Geld, ne, und engagieren sich ohne diese offizielle Struktur. Die beiden, die neben ihm sitzen, Carmelo Landa und Juanjo steht ja gleich vor, sind beides Gründungsmitglieder der Kommission, also seit 41 Jahren aktiv in dieser Kommission und an der Aufarbeitung des Verbrechens interessiert. Carmelo ist Uniprofessor, seit kurzem jubilado, ¿no? Uniprofessor für Kommunikation, und er war für die Abertzale linke Partei hier, ne, Europaabgeordneter. Y el otro miembro también fundador de la comisión, Juancho Izaguirre, que nació el año del bombardeo. Su madre estaba embarazada cuando el bombardeo y ha sido siempre en este pueblo pues un luchador social en todas las peleas sociales del pueblo. Und Juancho Izaguirre ist auch Gründungsmitglied von Anfang an dabei. Er ist 1936 geboren. Während hier die Bombardierung stattgefunden hat, war seine Mutter schwanger mit ihm. Und er ist, also wie er sagt, er ist einfach einer, der immer aktiv war und ständig dabei ist und immer alle Kräfte mobilisiert, die er hat, um an der Aufarbeitung der Wahrheit zu arbeiten. Tiene por tanto 79 años, va a hacer 80 ahora, y bueno... Und dieses Jahr 80. Ellos son los que van a hablar, pero esto no es una clase magistral, o sea, aquí se interrumpe, se pregunta y se hace un diálogo en cualquier momento. Bueno, also er sagt, hauptsächlich diese beiden werden sprechen, werden erzählen, ne, aus der Geschichte, aus diesen 40 Jahren oder 41, aber er sagt, das ist keine typische Schulklasse oder Universitätsklasse oder kein Unterricht, ne, sondern hier dürfen alle jederzeit unterbrechen und sagen, was sie zu sagen haben. Egunon, buenos días. Egunon auf Baskisch, ne? Les digo que normalmente habláis en euskera, por supuesto, ¿no? Sí. Diese drei sprechen immer Baskisch untereinander. Ne? Sie machen, weil es für uns für die Übersetzung einfacher ist, sprechen sie jetzt auf Spanisch. Aber das erste Wort hier ist immer Egunon auf Baskisch, guten Morgen. Andrea, der rechte Herr, also von uns aus der rechte, was macht er? Sabía, a ti mismo no me has presentado. Me presento yo. Xavier Onaindia, médico, guerniqués de jubilado también, un luchador impenitente de los de siempre, como decía Bertolt Brecht, igual que Juancho Izaguirre, de los que luchan siempre, y miembro de la comisión investigadora del bombardeo de Guernica y ahora Guernica-Batzordea, y por lo tanto pues somos compañeros los tres. Also Xavier Onaindia ist Kinderarzt, seit kurzem auch in Rente.
gehört schon lange auch zur Kommission, ist sehr engagiert, immer aktiv und sie verstehen sich einfach alle drei als compañeros, alle steuern dazu bei, was sie können. Quizá lo primero que teníamos que decir es que ahora son 80 años desde el bombardeo de Guernica y todavía seguimos impulsando la investigación histórica. Hay muchos aspectos del bombardeo que son desconocidos y no aspectos secundarios, sino muy importantes. Por ejemplo, cuánta gente murió como consecuencia del bombardeo. Todavía no sabemos cuánta gente murió como consecuencia del bombardeo. Y hay muchos datos históricos que, por ejemplo, este año estamos descubriendo todavía. Este es un primer dato considerable. Also er sagt, als erstes möchte er gerne nochmal betonen, dass die Bombardierung von Guernica 80 Jahre zurückliegt und nach wie vor viele offene Fragen gibt. Ne? Eine zum Beispiel, und keine sekundären Fragen, sondern real wichtige Fragen, wie zum Beispiel die Zahl der Opfer. Es ist bis heute nicht genau geklärt, wie viele Opfer es gab, und dazu, also die Zahlen variieren extrem. Das ist das eine, und aber darüber hinaus auch viele andere Aspekte, an denen sie nach wie vor arbeiten. Das ist das Erste, was sie sagen. ¿Por qué pasa esto? ¿Cuál es la diferencia que marca esto con la situación en otros sitios, en la propia Alemania, ¿no? Donde después de la Segunda Guerra Mundial inmediatamente se montan procesos, etc.? ¿Y por qué pasa esto en este caso? Bueno, hay que tener en cuenta que lo terrible del bombardeo de Guernica no fue solo el bombardeo, sino el hecho de que 3 días después los franquistas ocupaban Guernica. Also stellt sich die Frage, warum? Ne? Warum ist das hier so schwierig? Also warum sind noch so viele Fragen offen? Könnte man zum Beispiel aus deutscher Sicht sagen, ja gut, in Deutschland gab es nach dem Krieg oder nach dem Ende, ne, des, sage ich mal, des Nationalsozialismus oder des Drittreichs. In Deutschland gab es Prozesse, hier gab es sowas nicht. Und entscheidend ist zum Beispiel, dass es hier, und dafür also eine Begründung ist, dass es hier nicht nur um die Bombardierung geht, sondern dass 3 Tage nach der Bombardierung die Sieger, sozusagen die siegreichen Truppen, die Stadt besetzt haben. Los franquistas no venían a hacer un cambio de gobierno, sino un cambio de Estado. Y el cambio fue tremendo, tremendo. Para empezar, al día siguiente del bombardeo, ellos difundieron la gran mentira de que no había habido bombardeo y de que Guernica lo habían destruido los propios pobladores, los gudaris y los comunistas. Also die Frankisten, die sind hier nicht einmarschiert, um einfach eine neue Regierung zu stellen, sondern um die gesamte Gesellschaft zu verändern, ne? Also ein anderes Regime aufzubauen. Und diese Veränderungen, die waren wirklich also verheerend, dramatisch. Und sie haben eben auch ganz am Anfang, nach 3 Tage nach der Bombardierung, angefangen mit allen ihnen zur Verfügung stehenden Mitteln die Lüge zu verbreiten, auch im Ausland, dass die Basken oder die Roten, ne, die Linken selbst, die Stadt angezündet hätten. Ocuparon Guernica, ocultaron a los muertos, rompieron las listas de personas muertas en el bombardeo, ocultaron todo lo relacionado con el bombardeo, pusieron bidones de gasolina para demostrar que había sido quemada por los vascos. Also die besetzten die Stadt, ne, es waren richtig viele, die hier kamen von den faschistischen Truppen, und sie begannen sozusagen alles nicht nur zu besetzen, sondern auch zu verschweigen, also verschwinden zu lassen. Ne? Sie zeigten zum Beispiel auch große Fässer mit Petroleum vor, um sozusagen darzustellen, dass diese Fässer benutzt worden wären, ne, von den Linken, um ihre eigene Stadt anzuzünden. Und haben natürlich auch die Totenzahlen beeinflusst, ne, haben die Toten verschachert oder verschwinden lassen. A partir de ahí, cualquier persona que mencionara el bombardeo, que hablara de un bombardeo, arriesgaba a ir a la cárcel o algo peor. Y así vivimos durante 40 años. Und ab diesem Moment war sozusagen verboten, über diese Bombardierung zu sprechen. Alle, die darüber sprachen, was real passiert ist, weil die Bevölkerung wusste ja, was passiert war,
lief Gefahr, sofort verhaftet zu werden oder vielleicht noch Schlimmeres zu erleben. Ne? Das ist unter anderem auch passiert. Und so war das 40 Jahre lang. Entonces, cuando en el año 75, 1975, murió Franco, nosotros que estábamos trabajando aquí, vivíamos aquí, Juancho es de aquí de Guernica, yo estaba trabajando en la Icastola de Guernica y otra gente del pueblo, pensamos, este es el momento de empezar a aclarar en serio qué pasó en Guernica. Estamos hablando del año 75. Dijimos, a partir de ahora este es el momento. Bueno, Franco murió en noviembre del 75, o sea, el 76. Es el momento de empezar a aclarar qué pasó en Guernica, de que primero la gente superviviente del bombardeo de Guernica pueda hablar del bombardeo y segundo, hacer una investigación histórica rigurosa, científica, lo más rigurosa y científica posible, para hacer por fin públicos los detalles históricos del bombardeo. Also 1975 im November stirbt Franco und praktisch acto seguido, also sie fangen dann direkt an, Leute, die hier in der Nähe leben, Juancho zum Beispiel ist aus Guernica, ist hier aufgewachsen, Carmelo ist hier aus der Nähe. Es gab viele Leute, die dann angefangen haben, direkt im Frühjahr, sozusagen also Beginn von 1976, angefangen haben, über die Bombardierung zu sprechen, also die Wahrheit sozusagen aufzugreifen und darüber zu sprechen, öffentlich zu benennen und aber auch mit Forschungsarbeiten zu beginnen, um die beweisen, was wirklich passiert war. Entonces, con muy pocos medios, bueno, con nuestros medios personales, pero con mucho atrevimiento, empezamos a investigar y creamos con ese nombre la Comisión Investigadora del Bombardeo de Guernica, que era en realidad un grupo pequeño de gente del pueblo, o que trabajamos aquí, que nos planteamos primero dar la palabra a los supervivientes del bombardeo, a los que todavía vivían, que habían sobrevivido al bombardeo. Also am Anfang, sie hatten überhaupt keine Medien, einfach außer ihrem eigenen Engagement und ihren eigenen Interessen. Ne? Personen, die hier lebten, die sich dafür interessierten, die fanden sich zusammen und gründeten diese Kommission, die am Anfang hieß, also Forschungskommission zu den Vorfällen der Bombardierung von Guernica. Später hat sich der Name verkürzt und es ging darum, das Erste, was sie gemacht haben, war, dass sie Leute suchten und interviewten, die die Bombardierung noch erlebt hatten. Also es war 40 Jahre später, ne, wenn man davon ausgeht, die schon halbwegs erwachsen waren, aus erwachsener Sicht berichten konnten, was die waren, ab 60 aufwärts. Und sie begannen tatsächlich, es war die erste Arbeit, zusammenzutragen, was die Leute aus Augenzeugenberichten zu erzählen hatten. Lo primero que hicimos es una reunión con supervivientes, todavía secreta, casi secreta, con algunos periodistas extranjeros que invitamos y con muy pocos periodistas de aquí, de nuestra confianza. Juntamos a los supervivientes con los periodistas y aquello fue muy emocionante y sobre todo consiguió que en el extranjero sobre todo empezaran a escucharse directamente las voces de los supervivientes del bombardeo. Eso fue importante. Also das Erste, was sie gemacht haben, und zwar noch unter Geheimhaltung, ne, oder vorsichtig, nicht wirklich öffentlich, haben sie Treffen organisiert mit Überlebenden, die bereit waren, darüber zu berichten, was sie erlebt haben, wie sie die Bombardierung erlebt haben. Und dazu haben sie vorwiegend Journalisten aus dem Ausland eingeladen. Von hier, aus dem spanischen Staat, waren relativ wenige Journalisten am Anfang dabei, ganz einzelne. Und er sagt, das waren sehr ergreifende, sehr emotionale Sitzungen, ne, und Begegnungen, weil es für die Leute einfach zum ersten Mal möglich war zu erzählen, was sie wirklich erlebt haben. Und das hat ermöglicht, dass im Ausland vor allem angefangen wurde, über die Wahrheit von Guernica zu sprechen. Ja. Ich würde gerne wissen, wie war denn dann so 76, 77 die politische Situation hier vor Ort? Da muss sich ja sehr schnell sehr viel geändert haben, dass das möglich war. Sí. Pregunta que realmente, ¿cómo fue la situación en 75, 76? Si era posible hacer esto, pero describir un poco
¿Había cambiado algo ya o no o cómo? ¿No? Ese es un tema del que podemos hablar muy largo, pero para resumir ahora le voy a decir que la situación en el 76 era muy parecida al 74, muy parecida, todavía, había un control muy grande, aquí estaba sobre todo la Guardia Civil, con una actitud muy vigilante, muy represiva. Todavía en el año 76, 77, 78 hubo gravísimos problemas incluso para poder expresarse, no se habían hecho elecciones todavía, la situación era muy complicada, era muy parecida a la del franquismo todavía. Also sagt, Para resumir, luego podemos hablar más. Ja, sagt, darüber kann man sich ganz weit ausbreiten, aber real ist es so, dass im Jahr 76 Franco war tot, aber die ganze Infrastruktur bestand noch, ne? Also es hat sich nicht wirklich was verändert. Es war ziemlich ähnlich wie 2 Jahre zuvor und das auch noch bis 78 hin. Hatten ja noch keine Wahlen stattgefunden, ne? Es war eine Interimzeit sozusagen. Und er sagte, nach wie vor regierte auf den Straßen die Guardia Civil, ne? Die verbreitete ihren Terror, ihre Repression. Die Repression ging genauso weiter wie vorher. Es war ziemlich kompliziert, sehr, sehr kompliziert und trotzdem haben sie angefangen, sich so manche Sachen haben sie sich getraut, manche Sachen in die Wege zu leiten. Por eso he dicho antes que fuimos muy atrevidos, pero bueno, eso ha seguido pasando. Yo he estado 3 veces en la cárcel, por ejemplo, y la última hace pocos años. Also er sagt zum Beispiel, sie hatten irgendwie einfach den Mut oder sagen die Möglichkeit, jetzt was zu machen und haben das versucht. Und man muss schon auch sagen, dass das ein bisschen, also dass da schon auch Mut zugehörte. Ne? Er allein zum Beispiel war 3-mal im Gefängnis. Bueno, en todo caso, un objetivo importante nuestro era hacer una investigación histórica muy científica y muy seria sobre el bombardeo, y conseguir la apertura de archivos muy importantes que estaban ocultos, sobre todo por la parte española, que podían hacer luz. Hicimos una mesa de historiadores desde el principio, desde el año 77, ¿no, Juan? Sí. Una mesa de historiadores donde hemos tenido la suerte de poder contar, porque fuimos a buscarlos, fuimos a por ellos, yo creo con algunos de los mejores historiadores europeos que han trabajado, y americanos. Estuvo Herbert Sauer, Pierre Vilar, Manuel Tuñón de Lara, muchos historiadores muy importantes, Ángel Viñas, que investigó particularmente la relación de Alemania con el franquismo, muchos historiadores muy buenos que han investigado y siguen investigando ahora mismo, algunos de los más importantes que siguen publicando este año, han estado también invitados por nosotros, Xavier Irujo. Yo creo que los mejores historiadores, afortunadamente, se han sentido muy interesados por la investigación y han colaborado con la comisión. Por ejemplo, del 77 al 87, durante 10 años, hubo un grupo de historiadores de primer nivel que estuvieron investigando en colaboración con nosotros, que venían a Guernica cada año, que explicaban las conclusiones. Fue muy importante. Yo quiero señalar algunos de ellos, ahora lo tengo que hacer muy brevemente, pero Herbert Sauer, que murió hace unos años, pero es una eminencia en el campo de la investigación, de la comunicación. Esto es la gran mentira del franquismo sobre Guernica. Él lo investigó, hizo una tesis doctoral con Pierre Vilar en la Sorbona, y él estuvo emocionado, llorando, yo lo vi llorando en Guernica cuando pudo exponer. Tengo aquí la dedicatoria de él del año 78, llorando cuando podía exponer sus tesis en Guernica. Estuvo 10 años trabajando con nosotros, poco después falleció, murió. Bueno, gente muy buena. La investigación histórica, ahora no puedo extenderme en esto, pero ha sido un gran éxito. Yo creo que quizá una de las cosas de las que estamos más satisfechos es del avance en la investigación histórica, con grandes obstáculos, porque la versión franquista ha ido modificándose porque no podían mantener la gran mentira, pero todavía hoy hay muchos historiadores vinculados al Estado español que no reconocen los aspectos fundamentales del bombardeo. Also, das ist ein Thema, was ihm sehr am Herzen liegt, das merkt man auch. Carmelo sagt, von Anfang an war ihnen wichtig, dass eine gründliche
und zwar wissenschaftliche Aufarbeitung stattfindet von dem, was wirklich passiert ist. Und deshalb haben sie von Anfang an auch auf Geschichtswissenschaftler gesetzt, die ein Interesse hatten und die auch aus dem Ausland kamen. Die meisten kamen aus dem Ausland, die sehr viel Zeit aufgewendet haben, die oft nach Guernica kamen, in den ersten 10 Jahren regelmäßig kamen und immer wieder auch ihre bis dahin erreichten Forschungsergebnisse vorgestellt haben. Einige hat er namentlich genannt, ne, die an dieser, ja genau, da ging es noch um die Forderung, die Archive zu öffnen, ne, also Militärarchive und andere Archive, in denen Zeitdokumente gefunden werden konnten. Also es ging letztendlich darum, nicht einerseits die zusammenzutragen, was Leute berichteten aus eigener Erfahrung, was sie erlebt haben an diesem Tag, aber gleichzeitig auch eine wissenschaftliche Untersuchung zu machen. Er hat ein paar erwähnt, die regelmäßig kamen, am Anfang ganz wichtige Arbeit geleistet haben, unter anderem das Buch, was er zeigte, von Herbert Southworth. Der kam von 77 bis 87 regelmäßig nach Guernica, ist eines der wichtigsten Grundlagendokumente, ne, über Guernica. Er ist mittlerweile verstorben. Und Carmelo sagt, er hat ihn bei einer Begegnung hier, nachdem er also seine Untersuchung gemacht hat hier in Guernica, er hat ihn weinen sehen vor Emotionen, ne, oder vor einfach im Gedenken an das, ne, was hier passiert ist. Dann zum Beispiel Angel Viñas hat er erwähnt, der ist dieses Jahr auch zu einer Konferenz eingeladen worden. Viele gute Historiker, unter anderem Xavier de Lujo, der auch in unserem Dokumentarfilm zusammen mit Hubert vorkommt. Also Historiker erster Sahne, ne? Die ja, trotz vieler großer auch Hindernisse, vor allem von Seiten des spanischen Staats, durchgeführt wurde. Und er sagt, bis heute gibt es von spanischer Seite immer wieder noch Berichte in Zeitungen oder Historiker, die nicht die ganze Wahrheit anerkennen wollen, ne, dessen, was hier passiert ist, oder die zum Teil mit Lügen arbeiten. Este apartado de la investigación. Ich habe mal eine Frage. Ich kenne mich jetzt mit dem Bürgerkrieg nicht ganz so gut aus, das muss ich vorweg schicken. Das ist vielleicht eine blöde Frage, aber es sind ja auch andere Städte bombardiert worden. Gab es keine Möglichkeit, dass die Städte sich zusammentun und das gemeinsam aufarbeiten? Oder ist die Situation im Baskenland so, dass hier besonders viele Linke waren, die besonderes Interesse daran hatten, das aufzuarbeiten und die anderen Städte nicht oder so? Ich kenne den Unterschied zum anderen Staat nicht so genau. Ja. Usted dice pues, que tienen pocos conocimientos sobre la guerra que tuvo aquí, pero se supone que hubo más ciudades bombardeadas, no solo Guernica. Y dice que no hubo la posibilidad después de unir fuerzas y trabajar entre diferentes ciudades el mismo tema, o tiene que ver que aquí justo en el País Vasco hay más gente de izquierda o que no hay, ¿no? Hay más conocimiento o más trabajo en común. Ahora iba a comentar eso. Bueno, este capítulo de la historia es apasionante y podríamos estar mucho tiempo hablando de ello, ¿no? Pero yo me veo obligado a resumir mucho, pero iba a comentar ese punto. El problema que seguimos teniendo es que se siguen poniendo muchos obstáculos a la investigación histórica, muchas trabas. Todavía hay archivos muy importantes que están cerrados, que no permiten que sean visitados por investigadores. Quizá el más importante de todos es el de la Casa Civil de Franco. El archivo del general Franco no se puede consultar. Lo tiene una entidad privada y no permite que sea consultado, por ejemplo, ¿no? Bien, todo esto nos lleva a que, a pesar de contar con los mejores historiadores, que realmente ha sido así y está siendo así, las dificultades son enormes. Solo hace 2 años, en 2015, conseguimos, en un trabajo conjunto en la Universidad del País Vasco, donde yo también pude colaborar, de muchos profesionales en la Universidad del País Vasco, hacer un trabajo intensivo y extensivo sobre las ciudades bombardeadas.
Y solo ahora, cuando se ha publicado ese trabajo, se ha podido establecer que entre abril y agosto, que fue la época más terrible de 1937, esto es desde el 1 de abril al 1 de agosto de 1937, 129 ciudades y pueblos en el País Vasco fueron bombardeados. 129, de los que Guernica es solo uno. Y aquí, ahora, este periódico, por ejemplo, es del 7 de abril, para que os hagáis idea. Ahora mismo se empiezan a conocer estos datos. Aquí se ve la intensidad. Este punto rojo es Guernica, pero todos los puntos que hay son ciudades bombardeadas, de abril a agosto. Estos datos se han conocido ahora. Las trabas han sido enormes. Y ahora mismo, en este libro que he mostrado de Xavier de Irujo, que está ahí, que se ha publicado hace 15 días, y él, Irujo, está estos días aquí en Guernica, invitado por la comisión, dio una charla aquí mismo, hace 3 días aquí mismo, ha establecido provisionalmente el balance del bombardeo de Guernica, provisionalmente. Pero claro, han pasado 80 años. Y el balance provisional es el que os voy a dar ahora, muy resumido. Irujo dice que en contra de lo que dice la historiografía franquista todavía hoy, o neofranquista, o que defienda al Estado, que dice que hubo un centenar de muertos, poco más, Irujo dice que hubo más de 2.000 personas muertas en el bombardeo, más de 2.000, aquí, que utilizaron 59 aviones de combate, tanto bombarderos como cazas, 59, que bombardearon durante 3 horas y cuarto en oleadas intensivas. Sí, bueno, eso básicamente. Vale, ja, Perdón, y que lanzaron muchas toneladas de bombas, Ja, ja. enormes. Bien. Also er sagt, das ist ein sehr komplexes Thema, ne, weil es nach wie vor ganz viele Behinderungen gibt, also was die Aufarbeitung betrifft. Zum Beispiel sagt er, ein ganz großer Mangel ist, dass nach wie vor etliche Archive hier im spanischen Staat nicht offen sind, Militärarchive, Privatarchive. Eines davon ist das Privatarchiv von Franco, und das ist in einer Stiftung, die heißt bis heute, die ist aktiv und bekommt viel Geld vom spanischen Staat, Stiftung Francisco Franco. Und die Tochter von Franco, namens Carmen, ist die Vorsitzende dieser Stiftung. Und in dieser Stiftung weiß niemand, was es alles an Archiven gibt, an Foto, an Dokumenten. Das ist völlig unbekannt. Staatliche Dokumente. Staatliche Dokumente, klar, die in privater Hand sind. Das verhindert ganz viel nach wie vor heute an Forschungsarbeit. Er sagt zum Beispiel, vor 2 Jahren haben sie an der Universität, da war ja auch beteiligt, fächerübergreifend untersucht, wie viele Bombardierungen es wohl überhaupt gab, und haben festgestellt, dass zwischen April und August 1937 im Baskenland 129 unterschiedliche Dörfer und Städte bombardiert wurden. Die sind in dieser Zeitung dokumentiert. Da ist ein roter Punkt, das ist Guernica, und die anderen sind einfach jetzt mit in grün eingezeichnet. Und das ist eine Untersuchung von jetzt, ne? Das ist ganz aktuell. Das Buch, was Michael gerade in der Hand hat von Xavier de Irujo, das wurde jetzt vor 2 Wochen herausgegeben. Xavier de Irujo war auch hier eingeladen von der Kommission und hat hier vor 3 Tagen in diesem Raum seine Forschungsergebnisse mitgeteilt und hat also eben auch Forschungen betrieben über die vielen verschiedenen Bombardierungen, die es gegeben hat, in verschiedenen Dörfern, und konzentriert sich auf die Information, die er über Guernica finden konnte, und hat eine provisorische Angabe gemacht. Entgegen allen staatlichen Angaben, auch aus spanischen Zeitungen, kommen immer wieder, ungefähr 100 Tote oder so. Ne? Und er sagt, es sind nachweislich mehr als 2000 Tote gab es bei aufgrund der Bombardierung von Guernica. Er hat auch nachgewiesen oder erforscht, dass 59 verschiedene Flugzeuge, sowohl Bomber als auch
das sind die anderen, also Jäger, beteiligt waren. Gut, und dass die Bombardierung 3 Stunden und eine Viertelstunde dauerte, das war vorher schon bekannt, aber er hat viele, viele neue Fakten aufgedeckt, die erst jetzt veröffentlicht wurden. Pero lo que es más importante, yo creo que para vosotros, y esto sí que es, yo creo que decisivo, Xavier de Irujo, y en esto está totalmente de acuerdo con Ángel Viñas, y yo creo que son los dos historiadores ahora mismo en punta en la investigación sobre este tema, están los dos de acuerdo, establecen sin ninguna duda que la responsabilidad y la orden directa del bombardeo parte de Francisco Franco. ¿Por qué es esto muy importante? Porque toda la historiografía posfranquista y neofranquista, que ya no puede negar el bombardeo como hacía antes, que ya no puede decir que fue una cosa accidental, últimamente mantenía la tesis de que sí, hubo bombardeo, fue muy salvaje, pero era una cosa que hizo la región Cóndor autónomamente y que los alemanes se pasaron, pero que Franco no sabía nada, realmente no tenía ninguna intención de hacer esto. Bien, esto ha sido rotundamente este año, rotundamente desmentido por estos dos historiadores, por Ángel Viñas, que es el máximo experto en las relaciones entre Berlín, los nazis y Franco, y el Estado franquista durante todo ese periodo y después, y también por en ese libro que veis que tenéis entre manos de Xavier Irujo. Esto ha sido la conclusión, yo creo, más rotunda. Y segunda conclusión muy importante, que niega también la segunda mentira de la historiografía oficial hoy, que decía, bueno, en realidad no iban a destruir Guernica, iban a romper un puente, bueno, las bombas se desviaron, etcétera. Bueno, esto ellos han demostrado, estos historiadores este año, claramente, que se trataba de una operación planificada y quirúrgica. Quirúrgica, ¿por qué? Por ejemplo, este sitio donde estamos ahora era una fábrica de armas, no fue tocado por ninguna bomba y por ninguna bala. Y a solo 100 metros de aquí, la estación, por ejemplo, y todo el centro de Guernica fue totalmente destruido. Ellos, según dice Irujo, pudieron bombardear y ametrallar a 60 metros de altura, con lo cual la precisión era completa. Esto es lo que ellos han estudiado. Han estado en archivos italianos, y los italianos apuntaban minuciosamente todas las características y han traído documentación nueva que, por cierto, está disponible para los investigadores en el centro de documentación del Museo de la Paz de Guernica. Está lo que han traído de Italia. Eso os puede interesar mucho. Hay una cantidad enorme de documentación. Y han establecido que el tipo de bombas utilizadas no deja ninguna duda que la operación tenía como objetivo la destrucción completa de Guernica y el matar el máximo de víctimas, el causar el máximo de víctimas posibles. ¿Por qué? Porque utilizan, primero, de forma progresiva, bombas destructivas, algunas de 250 kilos, eso vosotros conocéis los detalles seguramente, luego otras más pequeñas pero destructivas, después bombas incendiarias, que tienen como objetivo, allá donde se ha creado, digamos, la destrucción desde el techo, incendiar las viviendas, por lo tanto destruir absolutamente la ciudad, y luego un ametrallamiento sistemático mediante cazas de la población que sale de sus casas, que huye hacia el monte y que practican ese ametrallamiento. Also sagt, ganz entscheidend, also er nennt 2 wichtige Punkte, die jetzt sozusagen mit diesen neuen Untersuchungen, unter anderem durch das Buch von Xavier Irujo, aber auch durch den anderen Historiker Ángel Viñas, das ist einer, der auch in unserem Dokumentarfilm vorkommt, das ist einer, der seit vielen, vielen Jahren das Verhältnis oder die Beziehungen zwischen Nazi-Deutschland und Franco untersucht hat und auf der Ebene ganz viel dazu beigetragen hat, auch zum Thema, zu Hintergründen, ne, Legion Condor, zur Zusammenarbeit während des Krieges und so weiter. Und die beiden haben eindeutig nachgewiesen dieses Jahr, dass der Oberbefehl, der absolute Oberbefehl über die Zerstörung von Guernica von Franco kam. Franco hat alle
Aufträge von allen Bombardierungen, von allen Aktivitäten der Legion Condor gewusst. Es gibt nichts Schriftliches darüber. Ne? Er hat nie also einen Befehl unterschrieben, aber es gibt nachweislich Telefonverbindungen und so weiter. Franco war darüber informiert, weil darauf hat sich die spanische Rechte in den letzten Jahren sehr stark konzentriert, als sie die Bombardierung an sich nicht mehr verleugnen konnten. Ne? Haben sie immer darauf bestanden, naja, das waren ja die Deutschen und die haben auf eigene Faust gearbeitet und sie haben selbst gesagt, das sei ihnen etwas entglitten, das war nicht so gedacht, die ganze Stadt zu zerstören, aber naja, das ist eben so dabei rausgekommen. Aber das ist eine wichtige neue Untersuchung oder neues Ergebnis, dass nachweisbar Franco Bescheid wusste. Und eine zweite Sache, die noch aufgeklärt worden ist, auch jetzt erst, ne, ist, dass sozusagen die Rechte immer vertreten hat, dass eigentlich nicht die Stadt zerstört werden sollte, sondern nur diese Brücke, eine Brücke, ne, um den Abzug die freie Bewegung der linken Milizen und Truppen zu verhindern. Und zum Beispiel dieses Gebäude, in dem wir uns jetzt befinden, was heutzutage ein Kulturhaus oder Kulturgebäude ist, das heißt Astra, und Astra war eine riesige, große Waffenfabrik. Dieses Gebäude liegt praktisch direkt neben dem Bahnhof. Und der Bahnhof ist zerstört worden, so wie alle umliegenden Wohnungen, aber dieses Gebäude nicht und auch die Brücke nicht. Und das ist nachweislich, also klar, dass es nicht um den Angriff auf die Brücke ging. Die beiden Historiker haben auch festgestellt, dass die Flieger ihre Bomben aus ganz niedriger Höhe abgeworfen haben, zum Teil nur aus 60 Metern Höhe. Und es war kein Nebel und so weiter an diesem Tag. Also sie haben genau gesehen, welche Ziele sie angreifen und welche nicht. Und beschreiben auch in neu gefundenen Dokumenten, die in Italien gelagert waren, ne, bei der Aviazione Italiana, haben sie Dokumente gefunden, die das auch beschreiben, ne, wie tief sie geflogen sind und wie die Bombardierung vonstatten ging und was das Ziel war, nämlich so viele Tote wie möglich zu machen, möglichst viel Zerstörung anzurichten. Und das ist klar, ne, also manche Details wisst ihr auch schon. Erst wurfen sie also wir sind in mehreren Schüben geflogen, Wellen geflogen. Erst wurden zum Teil bis zu 250 Kilo Bomben abgeworfen, die Zerstörungskraft hatten, also einfach die Dächer der Häuser und die Zwischenwände der Häuser zerstören sollten. Dann wurden Brandbomben geworfen, um die Häuser in Brand zu setzen. Und danach sind noch Jagdflieger durch die Straßen geflogen und haben Leute gezielt, die auf der Flucht waren, erschossen. Und diese Dokumente hat Carmelo betont, die liegen auch hier im Museo de la Paz oder in dem Dokumentationszentrum vom Museum de la Paz und sind einsichtig für alle, die sie sehen und studieren wollen. Por lo tanto, este año 2017, a 80 años de bombardeo, como veis, todavía estamos ahora haciendo investigaciones importantes sobre la historia de los bombardeos, no de Guernica solo, de los bombardeos en general. Un comentario hacia la pregunta, ¿por qué no había más colaboración entre los pueblos? En investigar su historia. Hay más comisiones. Era la pregunta. Claro, yo creo que se ha dado la colaboración máxima. Lo que ha habido y sigue habiendo son muchísimos obstáculos. No me da tiempo a explicar todo esto, pero por ejemplo, hay datos que sorprenderían muchísimo aquí a la gente. En 2017, ahora, no solo en Guernica, en muchos sitios, en Nafarroa, en Andalucía, bueno, todavía no se sabe dónde está García Lorca. Hay miles de personas que estamos ahora buscando y sacando de las cunetas. Esto es, no es un problema de no colaboración, se colabora al máximo. Pero, por ejemplo, la justicia argentina, y de eso puede hablar Pancho ahora, está abriendo un proceso de investigación que la justicia española prohíbe realizar sobre las víctimas y sobre los bombardeos. Esta es la realidad. Pero yo termino con una idea. Yo sé que la historia es apasionante, podemos continuar hablando de ella, tenemos también un límite de tiempo,
Pero hay otros aspectos de la actividad de la comisión que yo quisiera también que conocieran y que Juancho Izaguirre va a explicar, sobre todo en relación con el Guernica de Picasso, la reivindicación del Guernica y todas las gestiones realizadas con Alemania y con el gobierno español también, precisamente para investigar. Quiero acabar con un dato histórico importante que se ha establecido también este año, y es el siguiente. Esto es, antes cuando he dicho que los historiadores han establecido claramente que la responsabilidad del bombardeo, de la orden del bombardeo, es de Franco, pudiera parecer que eso de algún modo limita la culpa de la Legión Cóndor, ¿no? Bien, ellos han establecido, sin embargo, claramente que Franco no hubiera podido ganar la guerra sin la Legión Cóndor. Y eso lo han visto por la intensidad y por la extensión de las actuaciones de la Legión Cóndor, que llegó a hacer 3 y 4 bombardeos al día durante mucho tiempo aquí. Ellos han dicho claramente, si no es por la Legión Cóndor, Franco no hubiera podido ganar la guerra. Termino con esa idea de momento, para luego pasar. Also Klaus hat Camilla noch mal auf deine Frage angesprochen, ja, warum es nicht mehr Zusammenarbeit gibt. Er sagt, es gibt schon Zusammenarbeit, ne? Also auch hier zwischen verschiedenen Orten. Es gibt vor Ort immer die einzelnen Gruppen, die eben das, was in ihrem Ort vorgefallen ist, ne, untersuchen. Es gibt Zusammenarbeit, aber er sagt, es ist einfach, also hier im Baskenland gibt es mehr Zusammenarbeit als mit Orten weiter weg. Hat nicht unbedingt mit Politik zu tun, sondern damit, dass es einfach schwierig ist, dass noch so viele Aufgaben anstehen, ne? Dass es nach wie vor so viele Tote gibt, die ausgegraben werden müssen und identifiziert werden müssen. Das ist zum Beispiel ein ganz berühmter Dichter, ne? García Lorca. Bis heute ist es völlig unbekannt, wo der überhaupt abgeblieben ist, was sie mit ihm gemacht haben. Es gibt keinen Körper, keinen Hinweis darauf, ne? wo er oder viele andere Toten liegen. Und deshalb sagt er, das sind diese Erschwernisse. Un dato de actualidad respecto a la pregunta que ella realiza. Es decirle que ayer, en el Parlamento Europeo, en Bruselas, ha habido un delegado de Derechos Humanos de la ONU que ha pedido en una reunión en el Parlamento Europeo, ha pedido al gobierno español que se implique en la investigación de los crímenes de guerra del franquismo, hace 80 años. Le ha pedido y le ha criticado duramente porque el gobierno español actual está poniendo obstáculos para la investigación, no ya solo de los bombardeos, directamente de los crímenes de guerra, de los fusilamientos, de la gente enterrada a miles en las cunetas, y eso se está haciendo con colaboración popular, pero contra el gobierno y contra la Audiencia Nacional, contra los jueces españoles. Esto es, Juancho sabe de eso, con la querella argentina, luego lo puede comentar. Er wollte noch ergänzen, dass gerade gestern im Europaparlament eine Diskussion über den Umgang mit der Aufarbeitung der Kriegsgeschichte hier im spanischen Staat stattgefunden hat. Da war eingeladen als Sprecher jemand von der Menschenrechtskommission von der UNO, der hier auch im Staat unterwegs war und mit vielen verschiedenen Gruppen gesprochen hat. Und es ist tatsächlich so, also die Leute, es gibt schon viele Gruppen, die Leute versuchen zusammenarbeiten, versuchen was auf die Beine zu stellen, aber von der aktuellen spanischen Regierung gibt es ganz viele Hindernisse, ne? Und Barrikaden oder einfach Probleme. Es ist ganz schwierig, das aufzuhören. Vorhin habe ich noch vergessen zu sagen, dass er sagt, darüber wird gleich Juancho sprechen, über dass die Betroffenen hier, was Kriegsverbrechen betrifft, ne, über den Umweg, über diese argentinische Klage sozusagen gehen müssen, weil es hier nicht möglich ist. Jetzt haben wir nur 2 Wortmeldungen. Ja, zu dem, was du sagtest, dass die Behinderung kommt. Woran liegt das? Wenn das von der konservativen Seite kommt, kann ich ja noch nachvollziehen. Aber hier hat es ja auch immer verschiedene Regierungen gegeben, auch Sozialisten waren dran. Warum wird von der Seite dann nicht? Oder in dieser Zeit, warum ist es dann nicht vorangegangen? Die müssten auch Interesse haben. Bueno, dice que, pues, vale, ahora hay un gobierno conservador, y eso lo entiende, pero desde la muerte de Franco también hubo gobiernos de los socialdemócratas, y estos, ¿por qué no han movido nada? ¿No tenían ningún interés o qué? Es una gran cuestión, pero nos lleva a hacer un análisis pormenorizado de lo que fue la transición del franquismo al estado actual. Esa transición, básicamente, ha sido un compromiso
un compromiso por mantener algunas de las estructuras más importantes del franquismo. ¿Un compromiso con quién? Con el Partido Socialista Español, con el Partido Comunista Español y con Alianza Popular, Partido Popular hoy en el gobierno, que son los sucesores directos de Franco. Entonces, ese compromiso incluía una autoamnistía, quiere decir, cubrir y prohibía investigar las cuestiones relativas a crímenes durante el franquismo. Eso es lo que ha motivado que en Argentina se haya abierto y se esté abierta una querella por investigación de crímenes de guerra y de crímenes del franquismo, y en España se prohíba investigar sobre eso. Esta es la situación. Also er sagt, das hatten wir auch schon mal angesprochen, ne, das hat damit zu tun, wie hier im Land oder im Staat dieser Übergang von Franco zu der heutigen Situation, zur heutigen Demokratie stattgefunden hat. Und das war so, dass dass die Frankisten oder die frankistische Struktur so stark war, nach wie vor, dass die wieder zugelassenen Parteien, und da gehörten auch die Sozialdemokraten und die kommunistische Partei dazu, sich gezwungen fühlten, eine Art Kompromiss zu schließen oder auf einen Kompromiss einzugehen, der ja eben auch diese Eigenamnestie, ne, der Verbrecher unter Franco, der Kriegsverbrechen sozusagen beinhaltet hat. Und das ist, das wird heute von vielen verschiedenen Gruppen ziemlich stark in Frage gestellt, und es wird immer davon gesprochen, wir brauchen eine zweite Transition, also eine zweite Übergangszeit. Ne? Das ist, der Preis der Wiederzulassung der kommunistischen Partei war die Straffreiheit für die Faschisten. Sag ich. Bis heute gilt. Eine kurze Frage noch zu der faschistischen Lüge, dass die Linken ja ihre Stadt noch selbst angezündet hätten. Wie ist denn in dem Zusammenhang von ihm begründet worden, von den Rechten begründet worden, dass eben die Deutschen plötzlich gekommen sind? Sollten die denn die Linken unterstützen oder was? Wie ist das begründet worden? Also Ich schätze gar nicht, aber gut. Él dice que, claro, pues si aquí se intentaba decir que los rojos han incendiado su propia ciudad, ¿no? ¿Cómo explicaban la presencia de los alemanes? No lo explicaban. No, bueno, ya entramos en detalles históricos muy interesantes, pero son detalles que nos llevaría mucho tiempo, pero muy brevemente le voy a decir. Hay un capítulo de historia muy interesante investigado por... Claro, nosotros estamos trabajando mucho con historiadores, ¿no? Con Herbert Sauer. Herbert Sauer, en su libro, explica cómo los nazis empezaron a preocuparse porque el bombardeo de Guernica, gracias sobre todo a algunos corresponsales de guerra extranjeros y sobre todo a George Steer, que publicó en The Times y en The New York Times una crónica muy detallada de cómo había sido el bombardeo, tenía una repercusión internacional. La opinión pública en Gran Bretaña, en Francia, en Estados Unidos, empezaba a conocer el bombardeo de Guernica. Los alemanes se preocupan porque hay un comité de no intervención que tiene el compromiso formal de no intervenir en la guerra. Y claro, ellos están interviniendo a tope. Y dicen, bueno, si esto se sabe, aquí va a haber un escándalo tremendo. Pero como actúan la Legión Cóndor bajo las órdenes de Franco, desde Berlín preguntan a Franco qué tenemos que hacer con esta comisión de investigación internacional que están pidiendo los británicos y los franceses para aclarar el bombardeo. Y entonces Franco le responde, en absoluto tienen ustedes que apoyar esa comisión internacional, que no se cree esa comisión internacional. Y es cuando Franco establece la mentira. En Guernica no ha habido bombardeo. En Guernica lo único que ha habido es que los rojos han quemado, etcétera, etcétera, etcétera. Esa es la versión que difunde. Ja. Gut, das eine berechtigte Frage, ne? Aber er sagt, das ist zum Beispiel so, dass ganz am Anfang, ne, gibt es
Leute wie George Steer, der war damals Korrespondent von der London Times, der war an dem Abend hier und auch noch zwei andere aus Frankreich, die haben direkt berichtet von der Bombardierung. Das haben natürlich auch, also es hat sich verbreitet, ne? Und am Anfang ist das auch in der Deutschen Wochenschau gezeigt worden von den Nazis. Und dann entsteht eine Kommission über das Abgelaufene, weil offiziell war in Europa, das hatten auch die Nazis unterschrieben, ein Nicht-Eingreifen in den spanischen Bürgerkrieg sozusagen abgesprochen worden. Ne? Also offiziell durften oder konnten die Deutschen gar nicht hier sein. Und es gab dann eine Kommission auf europäischer Ebene, USA war da auch mit einbezogen, die versuchen wollten, was hier wirklich vorgefallen ist, bei dieser Bombardierung aufzuarbeiten. Und deshalb da gibt es offenbar einen Nachweis von einem Telefonat aus Berlin zum Hauptquartier von Franco, wo sie gefragt haben, ja, was sollen wir jetzt über die Bombardierung sagen? Ne? Wie gehen wir damit um? Und in dem Moment hat Franco entschieden, da wird überhaupt nicht drüber geredet. Ihr habt dieser Kommission gegenüber keine Rechenschaft abzulegen, keine Daten zu übergeben und ab dem Moment ist die Lüge inszeniert. Claro, alguien puede preguntarse, bueno, pero por un lado están los periodistas, Steer, The New York Times, The Times, etcétera, diciendo el bombardeo, y por otro lado es un generalote Franco que dice que no, que los rojos. ¿Y qué pasa ahí? No, pues Franco consigue que también bastantes periodistas divulguen su versión, la mentira. ¿Cómo lo consigue? Por ejemplo, aquí hay un capítulo ya entramos en el detalle, pero es interesante. En Software da un capítulo. Viene el día 29 de abril, 3 días después del bombardeo, viene en coche desde Bilbao un periodista francés, Georges Berniard, está detallado aquí, Georges Berniard, de La Petite Gironde. Viene aquí acompañada de La Oaseta, que hace de traductor, era un poeta y un comandante de Gudaris vasco muy importante que viene ayudándole de traductor. Con tan mala suerte que ese mismo día están entrando los franquistas a Guernica y le cogen preso. A La Oaseta lo fusilan, le llevan a Vitoria y le fusilan. Y a Berniard le dicen, tú, traidor, te vamos a fusilar por espía. Y Berniard dice, no, yo soy francés, no, estoy dispuesto a hacer lo que queráis. ¿Qué es lo que hace? Pues evidentemente lo que hace es divulgar la versión franquista a cambio de su vida. Esto es así. Y en Francia, por ejemplo, empieza a divulgarse la versión de Franco, de que no había habido bombardeo, de que lo habían quemado, a través de Berniard y de una agencia de prensa muy importante, Havas. Y en Estados Unidos, sectores reaccionarios católicos divulgan también la versión de Franco, porque les interesa creer que Franco está en una cruzada y que no puede matar gente, sino que tiene que ser una cuestión de los comunistas. Dicen que los periodistas que publican eso son borrachos, bueno, sí, la guerra habitual. Okay, also sagen wir, erreicht Franco das, ne? Letztendlich, das führt jetzt in viele Details, aber ein Beispiel will er nennen, was in diesem Buch auch vorkommt. Und zwar gibt es am 29. April kommt ein französischer Journalist, Georges Berniard, der kommt aus Bilbao hierher nach Guernica, in Begleitung eines baskischen Poeten, La Oaseta, der ihm als Übersetzer beisteht, ne, um sich ein Bild zu machen von dem, was hier passiert ist. Er sagt, die beiden haben leider das große Pech, dass an dem Tag die Faschisten in die Stadt kommen und sie gefangen nehmen und fragen, was geht hier eigentlich ab, woher kommt ihr, was berichtet ihr hier, ne? Der Übersetzer, La Oaseta, der Poet, der baskische Poet, wird nach Vitoria-Gasteiz gebracht, sofort erschossen. Und der französische Journalist, zu ihm wird hier, was berichtest du denn hier, das geht so nicht, ne? Wir erschießen dich. Und er sagt, nein, ich mache alles, was ihr wollt. Und so werden die Journalisten gezwungen, die Version von Franco auch im Ausland zu verbreiten. Ich meine, vielleicht sollte man dann noch ergänzen, es wurden auch systematisch Spuren beseitigt. Also es gibt eine Reihe von Berichten von deutschen Legion Condor-Soldaten, die dann hier nach Guernica gekommen sind, die darüber berichten, dass also alle Spuren und Reste über die Herkunft der Bomben aus Deutschland hätten identifiziert werden können, aus den Trümmern beseitigt wurden und dass dann erst eine internationale Pressekommission nach Guernica eingeladen wurde, um dann deutlich zu machen, dass
halt die Baski selber die Stadt eingesteckt hätten. Ne? Und in der Ausstellung ist ja auch diese Übernahme der frankistischen Lügen ausführlich dargestellt am Beispiel der deutschen Geheimdienstberichte. Das war also 2 bis 3 Tage nach dem Bombardement wurden schon international die Lügen verbreitet und wir haben das damals in die Ausstellung aufgenommen, weil dadurch deutlich wird, wie schnell praktisch die Propaganda angesprungen ist, um den Angriff zu dementieren. Bueno, yendo un poco por el hilo de los bombardeos que se han descubierto, que ahora se están aflorando. Ayer mismo me vino uno de Portugalete, que es el responsable para hacer la celebración de, pues, al ver la sirena, me pidió la sirena porque ellos este año van a empezar a hacer, y han ido a la iglesia para que toquen las campanas y les han dicho que no. Y me ha pedido, y ahora van a empezar, igual que en Guernica, pues allí también, en Portugalete. Así que, bueno, la comisión del bombardeo, en vez de el 60 y... Espera, porque eso se refiere a algo anterior, ¿no? Sí. Auf eine Frage, ich glaube, die kam auch von dir, Ute, sagt er zum Beispiel, dieses Jahr waren Leute aus einem anderen Ort, aus dem Baskenland hier, ne, aus Portugalete, das ist in der Nähe von Bilbao, und die wollten dort am Jahrestag der Bombardierung, dass die Kirchenglocken läuten und so weiter, und das hat die Kirche und die Stadtverwaltung abgelehnt. Und jetzt haben sie sich für den nächsten Jahrestag, leihen sie sich die Sirene von Guernica aus. Also das ist zum Beispiel eine kleine Zusammenarbeit. Bueno, pues la comisión del bombardeo de Guernica se llama Comisión Investigadora del Bombardeo de Guernica. Pero no nació en el 76, sino en el 77. El 76 fue un grupo de amigos que estábamos preocupados por el tema al morir Franco, dijimos que teníamos que hacer algo, como ha explicado. Y entonces no fue a nivel de comisión, sino fue... Y al ver el impacto que tuvo, viene a nivel de Euskadi, de España y de Europa, pues entonces pensamos en que había que darle forma. Y hicimos una reunión y vinieron algunos partidos también, pero nosotros queríamos que la comisión fuese popular, y entonces algunos partidos quisieron apoderarse y entonces rompimos con los partidos y hicimos la comisión y formamos una comisión. Y aparte del nombre que tiene, tenía cuatro estos... Era el Guernica, Guernica ciudad de la cultura y de la paz, la investigación histórica y las responsabilidades. Esos 4 puntos eran los que teníamos. Der Name der Kommission ist Kommission zur Untersuchung der Bombardierung von Guernica. Er korrigiert auf eine gewisse Art seinen Vorredner und sagt, 1976 wurde die Kommission noch nicht gegründet, die wurde 1977 gegründet. Was es 1976 gab, war eine Gruppe von Freunden und Interessierten und die haben überlegt, wie sie das Thema angehen können. Und haben Treffen veranstaltet. Bei den Treffen waren ursprünglich zu Beginn auch Parteien mit dabei. Ihnen war aber klar, dass die populär sein muss, also vom Volk bestimmt sein muss, die Kommission. Und dann haben sie die Parteien wieder rausgeschmissen. Und haben vier Prinzipien festgelegt, nach denen die Kommission arbeiten will. Einmal, das Picasso-Bild muss zurück nach Guernica, das ist der Slogan Guernicara. Zweitens, Guernica soll die Stadt der Kultur und des Friedens werden. Drittens ist mir in Gang. Und viertens, die Verantwortung für die Bombardierung muss aufgearbeitet werden. Drittens ist die Bedeutung Guernicas als historische Stadt der Basken. Bueno, entonces al año siguiente, ya cuando ya le dimos forma a la comisión, es cuando trajimos a los historiadores, y en la mesa esa de historiadores
pues ese día cayó como una bomba. Fue el Ángel Viñas. Y precisamente ayer estábamos recordando la frase que saltó allí y dijo que, porque él, cuando se le invitó a él, entonces tuvo, esta es mi ocasión para decir algo. Y él, como había estado en Alemania investigando, él estaba del gobierno español, tenía no sé qué cosa tenía allí, y estaba estudiando pues en los archivos, y al encontrarse con los archivos de los partes de guerra, pues decía, si los partes de guerra, pues el 17, el 18, el 19, ¿cómo habían sido? Llegaba el día 26 y no existía. El parte de guerra del día 26 estaba afuera, y eso cayó aquí como, porque más o menos ya se daba a entender de que quién había quemado Guernica. Y ayer estábamos recordando eso. 1977, unter dem jetzt Namen Kommission, begann die Arbeit mit den Historikern. Und er sagt wörtlich, die Nachricht schlug ein wie eine Bombe. Vor allem was Ángel Viñas, also einer dieser Historiker, der jetzt dieser Tage auch wieder hier war, was der sagte, was der erzählt. Der hatte die Gelegenheit gehabt, vorher schon in Deutschland Archive zu besuchen und da Untersuchungen anzustellen. Und er hat also festgestellt, dass da einiges zu finden war an Informationen, an Daten. Seltsamerweise vom 26. April war alles weg. Also vom Bombentag. Ja. Entonces, llegó en que desde Europa, Bélgica, Holanda, por todas las naciones, empezó a venir gente en la televisión y no podíamos ni dar abasto a la gente que venía y querían hablar con testigos y demás. Como cogió tanta fama en la comisión, pues en Madrid también se pacientaron un poco. Y nos mandaron algún recado, un abogado que era presidente de la Trilateral, que era José Mario Armero. La Trilateral no me suena. En esto del dinero a nivel europeo, había trilaterales en las demás naciones. ¿El Fondo Monetario? Sí. No, es una asociación privada. Con ánimo de lucro. Con ánimo de lucro. ¿Cómo es el grupo este? Sí, es un grupo de empresarios y poderes fácticos. Lo de Suiza. Sí. Also nach der Erscheinung kamen Journalisten aus Belgien, aus Holland, aus aller Welt und wollten, und vom Fernsehen auch, und die wollten alle mit Zeitzeugen sprechen, die wollten alle was wissen, und sie waren völlig überfordert mit dem, was da auf sie zukam, was sie selbst in Gang gebracht haben. Und gleichzeitig kamen aber auch Warnungen vor dem Fortführen ihrer eigenen Aktivitäten. Da kam ein Anwalt von einer Organisation, habe ich nachgefragt, weil ich nicht weiß, was das ist, Trilateral. Y entonces contactó con nosotros y nos invitó a que fuésemos a su despacho. Fuimos una comisión, un grupo de la comisión, y para él el problema principal era el Guernica, que precisamente más tarde él fue el que hizo la gestión de traer a España. Y bueno, nosotros le preguntábamos a ver en qué situación estaba y tal, y él nos dijo, por ejemplo, Felipe González y Carrillo, que veían con buenos ojos el que se trajese a Guernica. Y luego nos puso en contacto con el ministro, con Pío Cabanillas, y también le preguntamos
Anteriormente nos dijo que el ministro de Asuntos Exteriores de España, que en Nueva York, que no se atrevió a sacar una foto delante del cuadro de Guernica. Porque el cuadro aún era rojo y tenía muchos colores. Luego nos puso en contacto con Pío Cabanillas. A Pío Cabanillas le pedimos la apertura de los archivos y nos contestó de que los archivos se irían, que el tiempo ya dirá lo que ha pasado, que la historia contará luego la verdad. Y bueno, pues entonces nosotros le pusimos... Moment. Dieser Anwalt, der lud sie ein zu einer Besprechung, und bei der Besprechung, da sollte es in erster Linie um das Bild gehen, um das Picasso-Bild. Und er sagt, derselbe Anwalt war später dafür verantwortlich, dass das Bild von USA, von New York nach Madrid gekommen ist. Sehr umstritten. Dieser Anwalt sagte, dass offensichtlich Felipe González und Santiago Carrillo, das war der damalige Kommunistenführer, dass die dafür seien, dass das Bild nach Guernica kommt. Und der Anwalt hat die dann auch in Kontakt gebracht mit dem Kulturminister, also mit dem spanischen Kulturminister. Und da ging es zum einen wieder um das Bild und zum anderen um die Öffnung von Archiven. Und was sie gefordert haben, die Archive müssen aufgemacht werden. Und der hat dann gesagt, ja, das wird die Geschichte wird zeigen, ob die Archive irgendwann mal geöffnet werden. Le insistimos un poco, más que de nada, sobre el esto histórico, la investigación histórica y las responsabilidades. Y entonces, para entonces ya habíamos estado con Ángel Viñas, en la que nos dijo qué archivos eran los más interesantes que teníamos que pedir. Y luego pues quedamos allí en que íbamos a hacer una comisión paritaria en la que nosotros poníamos como representante nuestro a Ángel Viñas y él puso, no sé, un personaje que era un gallego, pues no sé cómo se nombra ahora. Y Ángel Viñas una vez parece que sí se ha entrevistado, ha tenido alguna reunión, pero más no, ya descartaron esas. Luego también nos puso en contacto con la embajada alemana. Pues ahí está las fotos que... Y el embajador alemán nos dijo que ellos estaban dispuestos a abrir los archivos siempre que España abriese los suyos. Also, da wurde eine neue Kommission gegründet, die aber praktisch nie wirklich aktiv wurde. Und im Namen von Guernica Batzorde war Ángel Viñas, also der Historiker Ángel Viñas, war da in der Kommission. Und auf der anderen Seite irgendein Politiker aus Galicien im Namen von der spanischen Regierung, aber die haben sich einmal getroffen und mehr nicht. Und dann kam die deutsche Botschaft ins Spiel. Und an die wurde ebenfalls die Forderung gerichtet, dass die Archive geöffnet werden sollen. Und die Deutschen haben darauf geantwortet, okay, wir machen unsere Archive auf, wenn ihr eure aufmacht. Luego, a partir de ya todos los años, solíamos hacer en los días solíamos organizar cosas y bueno, unos años hacíamos un concurso como traer el Guernica, qué cabida tendría en Guernica, otros años los militares vascos que habían participado como fue la guerra y los testigos del bombardeo y tal. Bueno, luego pues, hicimos todos los años un poco los problemas que había en el pueblo o en la sociedad, pues aquellos
comparando un poco con el bombardeo, pues cómo se habían bombardeado un montón de cosas de la sociedad, de la cultura y demás. Sie haben dann versucht, jedes Jahr Erinnerungsfeiern zu organisieren, und bei diesen Erinnerungsfeiern, die waren jeweils anders organisiert oder anders strukturiert, da kamen immer Zeitzeugen und Opfer zu Wort, und da stand im Vordergrund darzustellen, was die Bombardierung bis zum jeweiligen Zeitpunkt für Folgen und für Probleme aufgeworfen hat. Todos los años hacíamos algo de esto, pero luego vino el 50 aniversario, y en el 50 aniversario pues queríamos hacer algo importante, y también recurrimos de nuevo a hacer en conjunto con todos los partidos, y poníamos unos eslóganes y no nos llegamos a acuerdos, y seguimos los mismos llevar adelante todas las... y entonces también trajimos unos investigadores, historiadores que eran bastante importantes. En esta ocasión fue Pierre Vilar y Aparategui, y bueno, pues también fue sobre el 50 muy importante, porque también cogió, la fama fue hacia arriba, y entonces no podían aguantar algunos sectores, y empezaron a crear unas comisiones paralelas con otro contenido, más o menos que eran tapaderas del poder, y a nosotros, como no teníamos dinero, y a todos los demás se les daban. Der 50. Jahrestag war ein besonderer. Da hatten sie vor, was besonders Interessantes oder Wichtiges zu machen. Es war unmöglich, mit allen Parteien in einen Konsens zu kommen und was gemeinsam zu machen. Und sie haben sich dann wieder darauf bezogen, auf Historiker und deren Untersuchungen bezogen, und haben die eingeladen. Er hat wieder ein paar Namen gesagt. Und der 50. Jahrestag, den bringt er zusammen mit der Tatsache, dass andere politische Kräfte angefangen haben, eigene Kommissionen zu gründen und eigene Aktivitäten durchzuführen. Und das entscheidende Medium in der Geschichte ist Geld. Sie hatten kein Geld, sie haben auch von nirgendwo, von keiner offiziellen Stelle Geld gekriegt, und die anderen, die wurden, da gab es ein politisches Interesse dran, also sowohl sowohl vom Rathaus her, vom Rathaus Guernica, als auch von der baskischen Regierung aus, die hatten ein Interesse dran, und deshalb sind die dann relativ schnell hochgepusht worden. Mit welchem Interesse? Das habe ich nicht verstanden. Also tatsächlich nochmal die Geschichte umzuschreiben? Die Geschichte nochmal umzuschreiben, in welche Richtung? Das habe ich noch nicht verstanden. Es geht nicht um die Umschreibung der Geschichte, sondern es geht darum, eine andere Kommission zu gründen, die nicht basisorientiert ist. Das hat mit der Geschichte, warum sind Leute aus Dresden hier, damit hat es zu tun. Entonces, cuando en el 50 aniversario y algo antes, cuando trajeron el cuadro a España, pues también hicimos una campaña bastante fuerte, que le denominamos el Clink Clan Clon. Y fue el gobierno vasco, pues nosotros queríamos que viniese aquí, pero el Estado español llegó a Madrid. Creo que hay una escultura en Guernica que trajeron a cambio de Guernica escondida. De Henry Moore. Also, dann kam kurz davor, vor der 50-jährigen Feier
kam das Bild nach Spanien, das war glaube ich 82, 82, el cuadro. 81. Se lo llevaron a Madrid en 81. Also 81 war das. Und die baskische Regierung wollte das Bild haben, also für Guernica haben, hat es angefordert, es war aber nicht durchsetzbar. Und sie haben dann eine breite Kampagne gemacht, um diese Frage, warum kommt das Bild nicht nach Guernica. Und das war aussichtslos. Sie haben dafür eine Henry Moore Skulptur bekommen, die da hinter dem Parlamentsgebäude im Park steht. Das war die Beruhigungspille, die keine Beruhigungspille war. Bueno, luego en el 50 aniversario un grupo fuimos a Madrid, a la casona del Buen Retiro, y fuimos, cada persona llevábamos una letra, Guernica, guerniquera, y entonces oculta, una letra pero oculta. Entonces 6 o 7 personas se encadenaron en las puertas y otros 2 o 3 estábamos de mediadores para saber cómo reaccionar con él. Bueno, pues cuando llegamos dentro nos metimos a esto y cada uno se quitó sus ropas y apareció allí de Guernica, guerniquera. Entonces se montó una... Y bueno, pues vino la policía, a los que estaban encadenados les cortaron las cadenas y les detuvieron. Entonces a nosotros que estábamos de mediadores nos pedían que se depusiese esto y nosotros que no, que mientras no le soltaban a los que habían detenido, que no nos marchábamos y tal. Al final ya nos prometieron que le iban a esto, unos fueron a comisaría a ver si les habían dejado sueltos y tal. Cuando ya supimos que les habían dejado sueltos, ya nos marchamos. Im 50. Jahr der Bombardierung sind sie nach Madrid gegangen. Und zwar dieses Bild, dieses Guernica-Bild, das heute hängt es im Reina Sofia Museum und vorher hing es in einem Museum, das hieß Buen Retiro. Und da sind sie also hingegangen und die hatten unter ihren T-Shirts hatten sie also Buchstaben versteckt, die zusammen ergaben das Guernica-Bild nach Guernica, also auf Baskisch geschrieben. Und da waren einige, die waren also beauftragt, diese Buchstaben dann irgendwie zu zeigen, und andere, die sollten vermitteln, falls die Polizei einschreitet. Und die haben sich angekettet und haben dann irgendwann mal dieses Guernica entblößt. Und dann kam natürlich die Polizei und es gab Festnahmen und die Vermittler, die wurden aufgefordert abzuhauen, und die haben dann gesagt, irgendwie, nee, wir gehen nicht, bevor die anderen nicht auch wieder mitkommen. Und dann ging es zum Kommissariat und dann sind sie wieder nach Hause gefahren. Luego, en los siguientes años, pues, con grupos sociales, se creó un movimiento que era el de Maroño, que se denominaba Maroño, en el que estábamos profundizando con grupos que estábamos chocados y demás, pues la posibilidad de sacar, de poder hacer algo en la sociedad. Y pasaron muchos años y eso también se rompió. Später gab es dann eine Gruppe, die den Versuch darstellte, in einen Dialog zu kommen mit den anderen Gruppen, die am gleichen Thema arbeiten, aber halt mit anderen politischen Vorzeichen. Und der Dialog ist dann gescheitert. Hier in Guernica. Y luego, pues ahora más tarde, cuando ha aparecido el tema este de la Argentina, pues también nos hemos sumado al grupo de memorialistas, y hemos empezado, pues el grupo de memorialistas ha empezado a meter querellas contra el gobierno español, y hemos participado en ese trabajo, y ahora el Ayuntamiento de Guernica pues también ha aceptado que se querella esto. Personas.
personarse en la querella argentina, ¿eh? Es en Argentina. No, a la Argentina y en la audiencia. Entonces, se está preparando ya la querella, porque como está aceptada ya se está preparando. Y queremos un poco, pues, con este cónyuge que nos haga la introducción de el por qué fue la guerra, cómo no fue y tal, que nos haga un trabajo de eso. Y estamos trabajando con él. Yo creo que el mes que viene o el siguiente la querella ya estará metida. En Argentina. En Argentina ya. Y en la audiencia también. Y en la audiencia no la harán caso. Jetzt kommt das Thema Argentinien ins Spiel. Ich weiß nicht, hattet ihr Gelegenheit, euch ein Bild zu machen, was die argentinische Klage bedeutet? Nicht wirklich. Nicht, weil dann wird das, was er gerade gesagt hat, bleibt dann nicht verständlich. Also, das ist eine Aktivität von der Kommission. 1977 gab es ein Amnestiegesetz. Das war von einer ganz breiten Bewegung gefordert, Amnestie für die politischen Gefangenen. Und das hat 2 Jahre gedauert, bis es durchgesetzt war. Da gab es viele Tote bei Demonstrationen, die von der Polizei umgebracht wurden, bis es erreicht wurde. Und im letzten Moment wurde in dieses Amnestiegesetz die Amnestie aller frankistischen Verbrechen mit reingepackt. Das heißt, bis heute ist hier in diesem Staat niemand für Kriegsverbrechen, für Verbrechen gegen die Menschlichkeit zur Verantwortung gezogen worden. Also, und das ist ein Verstoß gegen die internationale Menschenrechtskonvention, die Spanien eigentlich unterschrieben hat, aber an dem Punkt nicht befolgt. So. Und die Menschenrechte, die sind überall einklagbar. Nicht nur an dem Ort, wo ein Verbrechen passiert, sondern überall, an jedem Ort. Und es gab vor circa 10 Jahren einen Argentinier, der war Nachkomme von Opfern vom Frankismus und der hat hier geklagt gegen die Verbrechen. Und der ist abgewiesen worden mit der Begründung, ach ja, hier ist alles amnestiert, alles amnestiert, hier gibt es keine Grundlage für Klage. Und der hat das also nicht kapiert und ist dem weiter nachgegangen und er war Argentinier, also hatte argentinische Staatsbürgerschaft und der kam dann auf die Idee, diese Klage über den argentinischen Umweg anzuleiern, anzukurbeln. Und das hat er gemacht. Das hat lange gedauert und hat mittlerweile dazu geführt, dass es eine Unmenge von Klagen gibt, sowohl von Orten, also von Städten, so wie Guernica oder die andere große Städte im Baskenland, auch in Barcelona zum Beispiel hat sich der Klage auch angeschlossen, Madrid ist kurz davor und Einzelpersonen, die konkret irgendwas erlebt haben oder ihre Vorfahren. Und das ist mittlerweile als die argentinische Klage bekannt. Und das ist mittlerweile ein ziemliches Politikum geworden. Das ist eine Richterin aus Buenos Aires, die ist schon ein paar Mal hierher gereist. Die hat zum Beispiel Auslieferungsanträge gestellt gegen noch lebende Frankisten, also Minister, Polizisten, Militärs, die noch leben. Und die wird von der spanischen Regierung systematisch sabotiert. Die darf in keine Gerichtsgebäude rein, um sozusagen nicht Verhöre, wie heißt das, Zeugenaussagen anzunehmen. Und damit die rechtskräftig verwertbar sind, muss das in einem Gericht unter Anwesenheit eines spanischen oder baskischen Richters, Richterin stattfinden. Und also denen werden Knüppel in die Beine geworfen. Und trotzdem ist diese Klage, die ist auf dem Vormarsch. Und für die spanische Regierung ein riesiges politisches Problem. Tenía que explicar lo que es la querella argentina. No lo sabía nada. Bueno, también se le ha hecho una llamada al pueblo de Guernica para que las personas
que quieran querellarse, que se sumen a esta misma querella, a los que han sido expropiados, o los abuelos o los padres han estado en trabajadores o en la cárcel, el que cree que, o el que ha sido torturado, o el que cree que se pueda querellar, pues que se pueda sumar a la... en vez de a esa, se puede sumar a esa, pero individualmente él puede ir englosando luego tarde. Also Sie arbeiten mit dieser argentinischen Klage zusammen und Sie beteiligen sich daran und Sie haben Leute aus Guernica aufgerufen, die irgendwelche Geschichten haben, sei es, dass sie Verwandte haben, die Opfer wurden vom Frankismus, dass ihre Familien enteignet wurden, dass es Fälle von Folter oder was auch immer gab, dass die auch eine Klage präsentieren, vor Gericht präsentieren und sich damit diesem Klageweg anschließen. Bueno, para terminar, si luego no hay preguntas, la imagen que podéis llevar de nuestro pueblo, de nuestro país, sería incompleta si no cogemos el foco, o sea, el foco hace 80 años, el bombardeo, si no traemos el foco un poco más acá y decimos, bueno, ¿y cómo es nuestro país ahora? ¿En qué situación está? Porque claro, toda esa negación del franquismo al bombardeo, toda esa imposibilidad de investigar que han dicho Carmelo, que han dicho Juanchu, toda esa pervivencia de la mentira histórica del bombardeo y tal, tiene unas consecuencias. Y las consecuencias son que en los últimos 40 años, en este país, que somos 3 millones de vascos solo, 3 millones, ha habido 40.000 detenidos por motivos políticos. Das Bild zu vervollständigen von den 40 Jahren Post-Frankismus und eine Momentaufnahme zu machen von dem, was heute ist, also eine Bilanz zu ziehen, erzählt Xavier jetzt gleich noch ein paar andere Fakten. Er sagt, die Lügen sind bis heute aktuell. Also die spanische Regierung hat bis heute nie die Lüge von dem Verbrennen der Stadt durch die Basken zurückgenommen. Nie. Es ist ein Volk von 3 Millionen Personen und in den letzten 40 Jahren gab es 40.000 Festnahmen. 40.000 detenidos, entre ellos nosotros 3 en los últimos 40 años, y como nosotros, otros 39.997. Ha habido en estos últimos 40 años más de 7.000 torturados según cálculos de comisiones de favor de los presos y demás, más de 7.000 torturados. Pero una investigación no de esas comisiones de presos, sino una investigación auspiciada desde el gobierno vasco y dirigida por el médico forense doctor Echevarría, ha certificado a día de hoy más de 5.000 torturados en los últimos 40 años. Also unter den 40.000 Festgenommenen waren auch die 3 hier, teilweise mehrfach. Und in diesen 40 Jahren gab es nach Schätzungen von Volksbewegungen gab es 7.000 Fälle von Folter. Und die baskische Regierung, also seriös, hat eine Studie in Auftrag gegeben, hat damit einen Anthropologen, der auch viel im Bereich von der historischen Erinnerung arbeitet, beauftragt,
Und der hat einen Bericht vorgelegt und die gehen von mehr als 5700 nachgewiesenen Fällen von Folter aus. Und diese 40.000 Festnahmen sind dann Leute gewesen, die richtig im Gefängnis saßen? Ne? Nee. Oder kurzzeitig festgenommen? Nee. Los 40.000 detenidos eran gente que luego pasaba por la cárcel. No, no necesariamente. 40.000 detenidos en manifestaciones, en actos como lo del Museo del Guernica-Guernicara. En total 40.000 detenidos por motivos políticos, no por motivos sociales. Pero no pasaban a la cárcel 40.000. Also nicht alle. Unos 10.000 a la cárcel. Por ejemplo, yo mismo una vez fui, pero por la comisaría me han hecho pasar 3 o 4 veces. Claro, detenido, eso es detenido. 10.000 a la cárcel en los últimos 40 años. Also nicht alle Festgenommenen wurden verurteilt oder kamen dann ins Gefängnis. Er geht davon aus, dass von den 40.000 10.000 dann tatsächlich im Gefängnis geendet haben. Also zu den Festnahmen, da zählen auch solche Aktionen wie diese Bildaktion in Madrid oder bei irgendeiner Demo festgenommen, was weiß ich, was in einem Bußgeld oder dasselbe gilt für die Gefolterten. Nicht alle, die gefoltert wurden, sind hinterher verurteilt worden für irgendwas. Manche noch nicht mal angeklagt. El doctor Echevarría y su equipo han certificado que hay más de 5.000 torturados en los últimos 40 años aplicando el protocolo de Estambul. El protocolo de Estambul es una guía con unas reglas claras que determinan desde el punto de vista médico y psicológico que esa persona ha sido torturada. Y fue ratificado por la ONU el año 2000. Der Anthropologe, der diese Studie angefertigt hat über die Folter, der hat gearbeitet auf Grundlage des sogenannten Istanbul-Protokolls. Istanbul-Protokoll, das nennt sich nach der Stadt, weil da eine Konferenz stattfand, die sozusagen dieses Protokoll erstellt hat. Dieses Protokoll sind strenge wissenschaftliche Regeln, die definieren, was Folter ist und wie Folter nachzuweisen ist, mit medizinischen und psychologischen Kriterien. Und das ist ein Protokoll, das wurde von den Vereinten Nationen im Jahr 2000 abgesegnet, ratifiziert. Sprechen wir von der Guardia Civil, also durch die Täter waren die Guardia Civil oder diese geheime Untergrundarmee? ¿Quiénes eran los torturadores, la Guardia Civil o los grupos, los escuadrones? La Guardia Civil ha sido el grupo que mayor número de torturados tiene. La Policía Española, no la Guardia Civil, sino la Policía Española, que es otro grupo, la Policía Nacional Española, en segundo lugar. Yo fui detenido por la Policía Española y pasé 9 días en una comisaría. Y también la Policía Vasca, la Ertzaintza, tiene unos cuantos casos, incluso documentados por el doctor Echevarría, de gente que ha sido torturada. Also die meisten Fälle, die gehen auf das Konto von der Guardia Civil tatsächlich. Dann gibt es aber noch eine zweite Polizeieinheit, das ist die Policía Nacional und die foltern auch. Die haben auch Folterkeller. Von denen war er betroffen, Xavier. Er war 9 Tage in Kontaktsperrehaft, also ohne Kontakt nach außen zu Anwälten, zu Familie, absolut isoliert und ist heftig gefoltert worden. Und die dritte Einheit, die auch schon der Folter überführt wurde, ist die baskische Polizei. Und zwar, das ist interessant, die baskische Regierung hat dieses Gutachten in Auftrag gegeben an diesen Anthropologen. Dieser Anthropologe stellt fest, die baskische Polizei hat auch gefoltert.
Lo que no hemos tocado ha sido un poco la posguerra. hasta el 39 años, lo que la gente ha pasado. Bueno, eso... Ich meine, was mich jetzt noch interessieren würde, ist, es ist ja jetzt vor ein paar Jahren der bewaffnete Kampf eingestellt worden. Hat das jetzt Auswirkungen auf die Folterpraxis zum Beispiel? ¿El fin de la lucha armada tiene alguna consecuencia hacia la tortura? La práctica de la tortura. Sí, evidentemente desde el fin de la lucha armada se decretó hace ya más de 5 años y no ha habido denuncias así importantes de tortura en estos últimos 5 años. Sí que tiene una relación, aunque también ha habido torturas, y ha habido muertos. Los 2 últimos muertos que ha habido en este país por motivaciones políticas los ha matado la Ertzaina. O sea, Íñigo Cavacas en Bilbao y luego un Ertzaina que fuera de servicio mató a un camionero andaluz por un problema de tráfico. O sea que sí que hay relación, pero bueno, sigue habiendo una violencia policial brutal. Tatsächlich gibt es seither keine Folteranzeigen mehr. Menos en Cataluña. Los mozos, había casos de maltrato y se puede también llamar tortura, ¿no? In Katalonien gab es von der katalanischen Polizei einige Fälle und Anzeigen, wo die also Misshandlung oder Folter, teilweise per Video kam das in die Medien. Es gibt nach wie vor Polizeigewalt. Vor 5 Jahren ist ein bilbaínischer Fußballfan von der Polizei aus nächster Nähe mit einer Gummikugel erschossen worden, also ich sage erschossen worden nach einem Fußballspiel, ohne dass irgendwas vorlag. Oder ein baskischer Polizist hat einen andalusischen LKW-Fahrer erschossen, der war nicht im Dienst, die hatten irgendwie eine Diskussion und dann hat er seine Waffe gezogen und ihn erschossen. Das gibt es aber, die Folteranzeigen gibt es nicht mehr. Sind denn die Folterer irgendwo zur Verantwortung gezogen worden? Los torturadores tenían que responder de alguna forma ante el juez. Yo soy el primer caso, después de 50 años, en el cual un tribunal condenó a policías por tortura. El primer caso fue el mío. Después de 50 años, desde la República no se había condenado nunca a un policía por torturas. Los policías recurrieron y el Tribunal Supremo ratificó la condena. La condena fue 10 años de inhabilitación en el cuerpo, pagarme 100.000 pesetas y no sé qué otra cosa. Por supuesto no cumplieron la condena. O sea, la de las 100.000 pesetas no me pagaron, efectivamente, pero es que uno de los policías que había sido condenado a estar 10 años separado del cuerpo de policía, fue luego condenado por un tema de prostitución y máquinas tragaperras 5 años después en Valencia, que no sabíamos nosotros nada, pero El País, el periódico El País, de repente saca Amadeo Alonso ha sido condenado por un tema de prostitución y máquinas tragaperras en Valencia, y era un hombre que teóricamente estaba inhabilitado para... Seguía siendo policía. Seguía siendo policía, o sea que cuando ha habido condenas, no se han cumplido las condenas, y es más, policías condenados han sido premiados. Por ejemplo, policías condenados aquí en Euskadi por torturar, luego han sido jefes de comisario en las Islas Canarias. Ahora mismo el presidente de Santander, de la Comunidad de Santander, pide explicaciones porque le han mandado de jefe de Santander de policía a un tipo que fue condenado hace 7 años por torturas.
no se cumplen las condenas y se burlan de los torturados. Also der Fall von Xavier war der erste, bei dem ein Polizist verurteilt wurde wegen Folter. Und der wurde also verurteilt zu 10 Jahren Berufsverbot, mehr oder weniger. Also er durfte 10 Jahre nicht Polizist sein. Und wurde verurteilt, eine Strafe eine Entschädigung zu zahlen von 100.000, also 100.000 Peseten, das sagt heute niemand mehr was. 10.000. 10.000 Euro. Nicht 100.000, 10.000. Und dieses Berufsverbot wurde also irgendwie umgangen. Es wurde umgangen, weil der wurde, ein paar Jahre später wurde er dabei erwischt, als bei Zuhälterei und Spielautomaten Geschichten. Und da wurde er dann tatsächlich verurteilt. Und dabei wurde dann klar, dass er weiterhin als Polizist gearbeitet hat. Generell gilt, wenn es gibt ultra wenige Verurteilungen und wer verurteilt wird, geht in der Regel nicht ins Gefängnis, sondern da kommen ziemlich schnell Gnadenerlasse und auf die Gnadenerlasse folgen dann die Beförderung. Aktuell gibt es einen Fall in der Nachbarprovinz in Santander, also in Cantabria, und da fordert der Ministerpräsident, da ist einer von der spanischen Regierung, ein neuer General für die Guardia Civil eingesetzt worden und der ist rechtskräftig verurteilt wegen Folter. Und der wird da jetzt zum Oberchef und der Ministerpräsident fordert erstens eine Erklärung und zweitens, sie wollen solche Leute nicht haben. Con esto y para terminar, porque ya se está alargando mucho, solamente que tengáis en cuenta una cosa. Si hay una guerra, se hace una mentira histórica del bombardeo. Los que ganan la guerra tienen 40 años para tapar todo y demás. Después de todo eso, si no se hace una ruptura democrática con lo anterior, si no hay una ruptura democrática, si no se da una amnistía y hay una continuidad, todas estas cosas son inevitables. Es decir, que la policía esté por encima de los jueces, o sea, no hay posibilidad de una democracia plena en un país que no tiene una ruptura con un pasado de dictadura y de franquismo y de eso. O sea, o hay una ruptura o si no, no hay posibilidad de democracia plena. No hay posibilidad de transformar el sistema paulatinamente hasta llegar a una democracia. Los policías siempre estarán por encima de los jueces. Pues ahora, por ejemplo, con la querella argentina parece que eso va subiendo un poco, se van aclarando muchos casos. Y están participando ya organizaciones, organismos y todos están participando en querellarse. Wenn es einen Krieg gibt und wenn auf den Krieg Lügen folgen und wenn ein 40-jähriges eisernes Schweigen verordnet wird über alles, was in der Zeit passiert, dann ist ein langsamer Prozess hin zu einer Demokratie nicht möglich, sondern es erfordert einen Bruch. Ein Bruch ist notwendig mit den Verbrechen, mit dem Schweigen und ein Beginn der Aufarbeitung der Wahrheit. Und das ist in Bezug auf den sogenannten demokratischen Übergang in Spanien vor 40 Jahren, zwischen 40 und 37 Jahren. Und wenn das nicht passiert, wenn dieser Bruch nicht erfolgt, dann bleibt alles mehr oder weniger beim Alten. Das heißt, deshalb haben wir bis heute also wirklich frankistische Persönlichkeiten im öffentlichen Leben. Hier im spanischen Staat, wir sagen spanischen Staat, in Baskenland.
bei Straffreiheit für Kriegsverbrechen, für Verbrechen gegen die Menschlichkeit kann niemand von Demokratie sprechen. Und Juancho hat ergänzt, dass die argentinische Klage ist ein Weg, noch mehr Licht in diese Geschichte zu bringen, so wie die Historikerarbeit eine enorm wichtige Arbeit ist, mehr Licht in diese Geschichte zu bringen und sozusagen auf den Weg zu ebnen.